Good afternoon, guys. So you're still having lunch? My breakfast, brunch. Like brunch. Okay. Did someone join the first period? No. So I don't have to wait for her, right? Okay, Jolie, you can have it. Can I you just finish that? turn off my video? Can I turn off my Yeah, video? you can. You can finish your brunch. Thank you. It's creepy. Again. Again. และเคอร์สการสัตว์นายเซมในว่าปีอยู่เสียนับจาก That is why. Okay. How about you guys? Have you finished breakfast? not yet. Not even breakfast. Really well. I just 啥来着 Like appetizer, right? Do we have homework? No. No. Okay. Okay. Mega, how about you? Have you finished lunch? Not yet. Not yet. But you have finished breakfast, right? Yes. Okay. Okay, so shall we start now? So where are we, guys? So I think we have already finished about relative pronouns, right? Have we finished number 6? Yes. So is there any question about the relative pronouns? There is no question. So you can use it very well, right? We can check that one. We are on unit 10 or 12. You can check it, okay, whether you can use it well or not. Okay, whatever. So we have finished number 6. So for the project one, we just have to discuss about the industry in our country. So shall we skip that one? Can I skip that? Can I? Yes. You can even say a word. Is that okay?
Oh, I think I have poor connection. Can you hear me well? Yes. Yes. Or can you see me clearly? Yes. Yes, okay, great. So I will skip the project one here, okay? Okay. So let's move on to page number 68. There is a memo that we have to read. Okay, so there is the first question that we have discussed. A memo is this the same kind of like memory, right? So a memory is a personal account by someone or people who they have known or events they have experienced. So they just talk about themselves, right? It's kind of like memory. And what would you expect to find in a memory of a child who worked in factory in England in AD 40? So what would you expect to read in a child in a memory of a child who worked in a factory in England in AD 40s? We have already have a little bit knowledge of how the workers live in the factory in 80s, right? Guys, can you hear me? Yes, we can hear. You don't even respond to me. So I thought you didn't hear me very well. So can you answer number one question? What will you expect to read for this member without looking at the test yet? The uneasy life of a child. Then an easy life of a child or the miserable life of a child, right? Okay, great. So number two is read the extract from George Orphy memoirs. So George Orphy is the one who wrote this memoir. So you have to read this one. And how does it make you feel? So after reading this, how do you feel? Tell me back, okay? So have you finished reading the test?
How do you feel after reading this? How do you feel? I feel bad. I feel bad for them. How about Mama? How do you feel to me? 佢就高那么高，目前我搜的搜里。 So you feel sad or you feel bad after reading that one, right? Yeah, between that Between that, okay. and bad. Okay. So how about Mika me? How do you feel after reading the test? Mika, are you there? Mika, ရှိလား Mika ရှိလား ပျောက်သွားပြီနော် Okay မရှိအောင်လည်းတူတယ်ကောင်းပါလိမ့် Okay, whatever. So let's move to number 3. 3 down. Read the extract again and answer the question. So there are 5 questions there. So try to find their answers, and after that we'll check the answers together again. Okay.
So have you finished 1 up to 5? Have you finished? 5. Okay, so I'll wait for a while then. Megawatami, are you there? Yes, teacher. We are doing number 3 now. Oh, okay. 就ခုနကခေါ်နေသေးပဲရောက်သွားအောင် Chị cũng nào là chị? ခုနကခေါ်နေတာဟုတ်တယ်ရှင် Chị, na, bây giờ lúc mấy bao nhiêu là chị khăn nào rồi? Okay. Bây giờ sao rồi chị? Let's စောင်းတော့အချိန်မရလိုက်ဘူးလားဟဲ့လားလို့လား ဟုတ်တယ် Mày ချေ mày à là chị hoa. Khi này mà chị đi rồi. ခင်းလည်းမစမ်း Okay. 17နိုင်10မိနစ်မှပြီးတာဒီနေ့ကဆရာမရှင်းနေရှင်းနေ Okay. အမထဟင်းကချတယ်ချေဘာကိုကြောက်ရတယ် ဟုတ်ပါပြီရှင်ဟုတ်ပါပြီ You have to struggle too much, huh? So shall we discuss? ချေ With number 5 can I just bluff it For number 5, Can I just bluff it ရွှေ့လိုက်လို့ရလား yes, of course you can. Okay Whatever it is, just asking for your opinion, right? So you can answer. It depends on your opinion. So, okay. So what have you got for number 1? What was the first bad thing that happened in Joe's life? So what is the very first bad thing that happened to him? His mother died. Yes, his mother died, right? When he was very young, right? So that is the very first bad thing that happened to him. So number 2, how old was he when he started working in a factory? How old was he at the 9 time? years old 9 years He's old. only 9 years old. Yes, it's still too young, right? To work, yes. Especially to do like dangerous work in a factory. It is too young. And number 3, how many hours a day did he work? What have you got for that? 13 to 14 hours 13 to 40 13 to 40. Did you calculate that to get the answer? ဒီထဲမှာမပြောထားဘူးလိုက်ပေါင်း လိုက်ပေါင်းအောင်ပါဟုတ်တယ်လိုက်ပေါင်းတော့အချိန်အတိအကျလောက်ရတယ် 73နိုင် ကိုယ် 73နာရီရဲ့7နာရီခွဲနဲ့73နာရီကြာရတယ်နော် so like nearly 14 hours, right? Yes. And how about number 4? Why did he curse the road that he and the other children walk on? How did you answer number 4? Okay, type your answers in the chat for number 4. 4 and 5. Is it directly to you Do I have to send it directly to you Yes, directly to me, yes. For number 4 and 5, please type the answers in the chat. Keep down the road, but not let him know that only because he weekend football. Okay, Megaba, correct.
And for number 5 too, Migwa, you have to send your answer for number 5. 4 and 5. Yes, correct one. Oh. Because the family situation in his job. Okay, Megama, so you think that was last, right? Okay. Correct. Okay, so according to your answer, what it will have a lasting effect for him, right? Yes. Yes, okay, correct. Because that is very bad memories throughout his life, right? So yes, it will have like lasting effect to him. Yes, he had so weak. I feel very used to the Yes, because we're so young when he's not like it will have traumatized. He can get traumatized. That wall. It's not haunting him. It's like haunting, right, Julie? You miss A there. Haunting him, like haunting him. Correct. Okay. So we have finished all the questions for number 3, right? So is there any question for number 3? No question. Always there is no question. Okay, so let's move to number 4. Answer the question about the way the memory is written. So this time we have to pay attention to the writing style of the test. Okay, and the first question that we have discussed is George creates a very clear picture of what life was like for a child factory workers. How does he do it? So just by reading at that program, we can give the clear image of the child workers working in a factory, right? So how did he do that? How? Pay attention to the writing style. How did he present? Is it because it's a like descriptive writing? Hmm? Is it because it's a descriptive writing? Descriptive. Yes, we can also say that it's kind of a descriptive writer because he can give a clear image of the daily routine of a child worker in factory in very detail, right? So yes, he can give a detailed descriptions of their life. So it's concerned with the content, right? And is there any more? What do you want to say about the sentence structure and the grammar that has been used in the test? Yeah, so easy to understand why she. Easy to understand people so he just only used the simple sentence structure, right? And he used the simple vocabulary to give the information about the daily life of the child workers, right? So it is quite easy to understand, and the readers can visualize the situation there very clearly, right? So concerned with the content, he can give the very detailed description. And concerned with the language, he used very simple sentence and simple vocabulary, right? Because the only intention of writing this is to give the information about how the life is like, right, for the child workers in the 18 on that. You sleepy? Yes, I sleepy now.
How done we tell me? Did down? Okay အချိန်အားနည်းလေးဆက်လက်နိုင်လာဆိုတော့ねအိတ်ချင်တဲ့အချိန်ဖြစ်သွားတော့လေမနေ့ကဘာချိန် Tincha. Okay I got it ဒီလေးချိန်လောက်ရှိရမှာ 4ချိန်လားဒီနေ့ Oh me too 9 နာရီခွဲ guys မှပြီးမှ7လတာ ဘယ်မှာရတဲ့ခုရဲ့ energy ကမရှိတော့တဲ့အတန် ဘာလို့ဒီ run out of my energy Okay so the second question in which sentence and phrases does he express his personal feeling ဒီ personal feeling ကိုဘယ်နားလေးမှာပြထားလဲဘယ် sentence ဘယ် phrases တွေမှာပြထားလဲဘယ်နားလေးမှာလဲ The last sentence, right? By Dasha now. The last sentence မှာသူရဲ့ feelings ကို express လုပ်ထားတယ်ဟုတ်တယ်နော်သူကဒီမှာဒီ text ထဲမှာတော့ feelings တွေ emotions တွေကိုလည်း describe လုပ်ထားတယ်ပြီးတော့ fact ဟုတ်တယ်နော် fact အဲ့တော့ပြဿနာ subjective information တွေလည်းပါပြီးတော့ objective information တွေလည်းပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ objective ကတော့အောက်မှာတော့ပြောထားတယ်ကျမရှင်းအားဆိုရင်ကျမရှင်း ဟုတ် ကျမနော် Okay ဒီဘက်ကလည်းနည်းနည်းကြာနေလားမသိဘူးဒီဘက်ကနည်းနည်းလေးဟိုစကားမပြောရစကားပြောရအတန်မကြားရတော့ဒီလိုမကြည့်အောင်ဆိုတော့ပြန်ပြီးပြောပြီနော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီမှာဒီလိုရဲ့ဟိုကခဏလေးနည်းနည်းရေးရသွားတယ်နော် ဟုတ်ချေ Okay okay that's why number 5 walk in group and discuss the following question and how is a memoir like George different from an account by a professional historian ဒါဆိုကျွန်တော်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် history style ဆိုလို့ရှိရင် history ရဲ့သူရဲ့ဘာလဲ professional history နဲ့ရေးထားတဲ့ test ကိုဖတ်ရတယ်။အဲ့ဒီ test ကိုဖတ်ရတာ ਨੇ ကျွန်တော်အခု memory ကိုဖတ်ရတာ ਨੇ ဘာကွာလဲတဲ့။ဘာကွာလဲ။ဘာကွာလို့ချင်လဲ history book the advanced vocabulary တော့ The sentence will be more difficult. I don't know. Sentence structure will be more complex and the vocabulary that they have been used will be like more advanced vocabulary. အဲ့တော့ vocabulary လည်းနားလည်ရခက်မယ် sentence structure တွေကလည်းနားလည်ရနည်းနည်းလေးပိုရှုပ်မယ်ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ academic writing နဲ့သွားမှာတို့ကကြတော့ yes ပြီးတော့ဒါပဲလားပြောရတော့ဒါပဲ language ပိုင်းပဲလား content ပိုင်းရောဘာပြောင်းတော့မယ်လို့ထင်လဲဆိုတော့ history နေရာရေးထားတဲ့အတွက်ပို့ပြီးတော့ subjective ဖြစ်သွားမလား objective ဖြစ်သွားမလား subjective objective ကို꿰ရမလား ကျမဘကွဲတကွဲလေး ကျွန်တော်လေဟိုလေးမေးခွန်းမှာဆိုရင်ကျွန်တော် English လိုဟာမျိုးဆိုရင် subjective question type နဲ့ objective question type ရှိဟုတ်တယ် objective question ကဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုတော့ဗာလဲ true false ဆို question မျိုး true ဆို true ဖြစ်ရ false ဆို false ဖြစ်မယ်အဲ့မှာတခြား alternative answer ဆိုတာမရှိဘူး subjective question ကြတော့ essay လိုဟာမျိုးအဲ့လိုဟာမျိုးအဲ့ဒါ subjective question ကိုခေါ်တာနော်အဲ့တော့ facts တိကျတယ်ဆိုတော့ objective လို့ပြောချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ facts တွေပိုများလိမ့်မယ်ပေါ့ဟုတ်လားemotions တွေပါတယ်ဆိုတော့တွေးကြမှာတွေးရလိမ့်မယ် historian တွေရဲ့ accounts တွေရှင်းကြတော့ဟုတ်တယ်နော် so ပြောချင်တာကပို့ပြီးတော့မှ facts တွေပဲများလိမ့်မယ်ဟုတ်တယ်နော် opinions တွေ feelings တွေemotions တွေတွေးရမှာမဟုတ်ဘူးcontent လေးတွေနည်းကွာသွားမှာနော် content ပိုင်းလည်းကွာသွားလို့ဆို language မှာလည်းကွာသွားမှာ language ကပိုခက်သွားမှာပေါ့နော်ကဲရမလားရှင်းဒါဆိုကျွန်တော်ပြီးသွားပြီ ဟုတ် ပြီးသွားပြီတော့အရင်မြန်သွားပြီးသွားပြီဆိုတော့ okay ဒါဆိုရင် unit 8မှာလေး0တင်သွားတာ passive ရှိမယ်ဟုတ်တယ်နော် passive မှာပုံစံနှမျိုးရှိမယ် it is it was ရှိမယ်နောက်ပြီးကြတော့အဲ့ကောင်မှာobject ကိုရှေ့ထုတ်ပြီးတော့မှ infinitive နဲ့တွဲသုံးတဲ့ပုံစံတစ်မျိုးထပ်ရှိနေအောင်မယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင်passive ရှိမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဟိုနေ့ကပြောတော့ relative pronoun ဒီကောင်လေးရှိနေမယ်နောက်ပြီးတော့ tense တစ်မျိုးရှိနေမယ် grammar 3ခုရှိရယ် so is there any question for these grammar points no ဆိုရင် what book တောင်းမယ် okay what book ဖြည့်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ what book ကကျွန်တော်ဟိုနေ့ကလေ
ဟိုတနေ့ကတော့နည်းနည်းဖြည့်ပြီးလို့ထင်တယ်ဟာလား vocabulary တွေဖြည့်ပြီးလို့ထင်တယ်ဟုတ်တယ်နော် vocab ပြောမမိသေးလား yes ဒီလုံးမမြန်လေးတစ်လုံးလောက် irrigation irrigation number 1လောက်ထိမမိသွား irrigation irrigation တို့ပြီးတော့ canal တို့နောက်ပြီးကြတော့ terrace terrace ဟုတ်တယ် terracing terrace ပြီးတော့ဒီမှာလေ hydroponics တို့ဟုတ်တယ်နော် slope တို့ and then crops crop တော့သိထားပြီးသားအဲ့မှာနည်းနည်းလေးစိမ့်ပါဆိုတော့ hydroponics method ရှိမယ် irrigation တွေရှိမယ်ဟုတ်တယ်နော်နောက် canal တော့ဆိုဒီမှာမှရေသွင်းတဲ့စနစ်ဟုတ်တယ်နော်ကျွန်တော်ပုံမှန် meaning ကိုယူတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်သုံးနေကြ meaning ဟိုဒီမှာကျွန်တော် irrigation is a kind of irrigation system လို့ပြောတာဟုတ်နော် okay အဲဆိုရင် let's move to have you finished number 3 ပြီးပါလား not yet Not yet. Okay. Choose the present passive or the past passive from the above in brackets to complete the test. So the above has been given. So you just have to decide whether you have to use present passive or past passive. ဒါဆိုကျွန်တော်ဘယ်အချိန်မှာ present passive ကိုတော့ဘယ်အချိန်မှာ past passive သုံးမလဲဆိုတော့ sentence မှာတော့တစ်ခါ hints ပေးထားပြီးသား။အဲ့တော့ဒီအောက်က study skill လေးကိုတစ်ချက်ကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဖြည့်ရုံပဲ။အဲ့တော့အချိန်ပြပုတ်ကိုကြည့်မှာပါကျွန်တော်ငယ်ငါဖြည့်သလိုမျိုးပဲသူညွှန်းဆိုခြင်းတဲ့အချိန်ဒီ present အချိန်ကိုညွှန်းဆိုခြင်းလား past အချိန်ကိုညွှန်းဆိုခြင်းလားဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါအပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော် present သုံးလား past present passive ကိုသုံးလား past passive ကိုသုံးလားဆိုအောင်ဆုံးဖြတ်မယ်ဒါမယ်နော်အဲ့ဆိုရင် there are altogether 10 blanks there and we will check the answers after that နော်အဲ့ဆိုမတွေ့လေးဖြည့်ကြည့်အောင်
So have you finished number 3? Shall we check? Yes. Yes. Okay. So number 1 and 2 has been done, right? So we have to check study unit number 3. So what have you got for number 3? Grown. Today, right? There is a hint. Yes, today around thousands different kinds of potatoes are grown. Correct. So we use present passive, right? So how about number 4? What have you got for 4? Are still used. Are still used. You can also say are still being used. Continuous တဲ့သုံးလို့ရဆိုအဲ့နေရာမှာကြတော့နော်ရိုးရိုးsimple past သုံးပါတယ် but simple past is also acceptable နော် it has to be passive အဲ့မှာကျတော့ continuous tense ကိုလည်း passive ပြောင်းတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ still လေးပါနေလို့နော်သုံးနေချထုံးမယ်ဆိုတော့ still ပါတော့ simple လည်းရတယ် continuous လည်းရတယ်နော် and how about number 5? What have you got for 5? It at the time of income, so we have the hints for that. So the answer is it was thought, correct? It was thought. So past passive, right? So how about number 6? For example, slices of potato blind on broken bones. So what have you got for 6? Were put. Slices of potato were put. So past passive, right? Correct. So how about number 7? It's in the same sentence. So Were robbed. were robbed, right? Yes, correct. And 8, later it learned that potatoes grew. So what have you got for 8? It Was found. was found. Yes, was found, correct. Was found. And how about number 9? That potatoes belong to other countries in Europe. So Were taken. were taken, yes, still is in the past tense. And how about number 10? They Were soon found. were soon found. Yes, we can get the hints right here, right? Past tense has been used, so we also have to fill with the past passive here, right? So yes, correct. Were soon found. So did you get all the correct answer for number 3? Okay, that is way too easy, right? အရန်လွယ်တယ်မလားအဲဆိုရင်မလွယ်ရင်တော့ဆောင်းတော့မေးမနေတော့နော်အရန်လွယ်တယ်ဆိုတော့ but you have to reuse it in your writing မှာပြန်ရေးရမယ်ဒီကောင်နေနော် sentence structure တွေကလေဆောင်းတော့မေးလို့ထားခဲ့ပြီမဲ့ grammar pattern line တွေဆိုတော့ဘာပြန်သုံးဝင်ပါလဲ writing မှာပြန်သုံးဝင်ပါပြီးတော့ reading မှာပြန်သုံးဝင်ပါ reading ကတော့ကျတော့ဘယ် pattern နဲ့သုံးပြီးတော့ရေးထားရတယ်ဒါကြကျတော့ grammar ရဲ့ trick လေးကိုသိတော့မှဘာသာပြန်လို့ရတာမျိုးရှိရဲ့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့မမေးလို့အသုံးဝင်အောင်ပေါ့အကုန်လုံးပြန်သုံးအောင် IC မှာအကုန်ပြန်သုံးအောင်မဲ့ကောင်လေးပဲနော် okay IC မှာမဟုတ်ပါ as long as you learn English as long as you use English you have to reuse them right okay so let's move on to Don't question don't 48ပြောလို့ပါလား writing test ကြလို့ရှိရင်လေ writing final ကြလို့ရှိရင် grammar ထားတော့ grammar ဘယ်နှမျိုးလောက် show off လုပ်နိုင်လဲအဲ့ဒီပုံမှာမူတည်အမှတ်ပေးပါမလို့လဲ မကောင်းပါ အကျဉ်း complex ဖြစ်တဲ့ sentence ကိုသုံးနိုင်လေအမှတ်ပုံရရလေဘယ်လိုလဲ အကလုံးကြာတာတွေ့ချင်လားချဲ E တွေရော E2 တွေရောပေါင်းရော ပြောမကြောက်ပါဘူးအင်္ဂလိပ်စာကြောက်ကြမှမရှိရတော့မှာမကြောက်ပါဘူးတော့ကိုရှမ်းတာတော့နောက်ထောက်ကြကောင်းလို့ပဲပြောတာမလုပ်ပါနဲ့ ဂျိုလီယူကအရင်ရှမ်းတာနော်ဟုတ်တယ်နော်ခုနှစ်ကနေ6တွေပါရောက်ကုန်တာလေနော်အဲ့ရလုံးဝမဖြစ်သိဘူးဟုတ်တယ်နော်သူများလို့ဟို SES ကျန်တဲ့အဆင့်တော့မဟုတ်ဘူးသူကနံပါတ်လိုက်ကြော်ချတာပြန်မစစ်ဘူးလား10ဘုတ်ပြည့်မပြည့်လည်းမစစ်ချက်အောင်ဒီက9ကိုထဲဖြည့်တာဘယ်လိုဖြစ်တာအောင်ဆိုတော့ခွားရကိုကြော်တာ ဟုတ်ချင်အဲ့ဒါပေါ်အောက်လုံရင်းနဲ့အဲ့မှာကြော်ကုန်တာလေ ကြော်ကုန်လားတော်သေးအောင်အဖြေလွဲပြီးမရေးရတချို့ကျတော့နံပါတ်တက်တာမှန်တယ်အဖြေလွဲပြီးရေးရလေအဲ့မှာအကုန်မားတော့ so you have to be careful เนาะ exam နောက်ဖြစ်နေတာမသိ exam nervous ဖြစ်နေတာမသိအဲ့တော့ရှမ်းမမရှမ်းတော့ကိုရှမ်းတော့မမရှမ်းနေ ဆက် နော် ပါတာအရင်ဆုံးဖြေရတယ်ဆိုတော့ အရင် exam ရှာ တွေ ချဲ mid term ထားလိုက်ပါတော့ ချပါတဲ့ကြထုံဝိုင်း နည်းနည်းထုံသွားရ okay အဲ့တော့ final exam မှာတော့အဲ့လိုမျိုးမလုပ်တော့ဘူးပါဘာလို့ဆိုတော့ mid term မှာ experience ရှိပြီးသွား mid term မှာ experience ရှိပြီးဆိုတော့ final ကျရင်မဖြစ်တော့ဘူး
fine နဲ့လည်းဒီတိုင်းပဲဖြေရမှာ ဟုတ်ဘူးလေပြောချင်တာ mid term မှာဖြည့်ပြီးသွားပြီဆိုတော့အရင်သိရမှာအစ်စ်လို့ချင်တာမလို့ဘာလို့ဆို question format လည်းတည်ပြီးသွားပြီတစ်ခေါက်လည်းဖြည့်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ experience ရသွားပြီကပြောချင်တာသိရမှာဟုတ်တယ်မလား ပုံစံဒီတိုင်းပဲဆိုမေးခွန်းပို့ပေးမှာလား မိကုန်းကဟုတ်တယ်လေဆိုတော့ mid term တော့ဖြည့်သလိုမျိုးပဲဖြည့်ရမှာအကြောင်းမှလာဖြည့်ခြင်းလည်းရတယ်ဖြည့်မလားအကြောင်းမှလာဖြည့်မှာ အင်ဂျီလာခင်မယ် yes it's better right ကိုယ်စင်ပြီးရ yeah so let's move on to page number 48 48မှာလေ crossword လေးရှိရယ် The painting shows a famous inventor as a boy and who is he and solve the puzzle to find out. Well, there is a picture of a boy, right? So you have to find out who is he. The do less or if you get all the right answer for this crossword, you will get the name of the boy. If not, you won't get it. Okay. So we'll try this one and tell me which name appeared right here. So there is an arrow there. No? Did you get the name? Not yet. Okay.
Here is the name is James Webb. Yes, correct. James Webb. Got it? Caroline? Sure. What is number 6? Number six is wheel. The ancient Egyptians used a water wheel to move water from low ground to high ground. The irrigation of a water wheel, I don't know. The wheel. So the name of the boy is James Webb, right? What? Who is he? Do let me know. Who is James Webb? မသိဘူးလားခုမှမြင်ဘူးပါလား James Webb ကိုနည်းနည်းလေးတော့မမှတ်မိတော့ဘူးလား The one who add condenser to the Yes engines. ဒီမှာလေဒီစတော့အရင်ဘက်ကဖတ်ခဲ့ရလေဟုတ်တယ်မလား James Webb တွေ့လားတွေ့ပါလား The one who adds the condenser to news command steam engine, right? Who got the idea to add a condenser there, right? Condenser ထည့်ဖို့လို့ idea စရတယ်သူသိသွားရလားကိုဝင်းဝါမပြတ်သွားရတယ်နဲ့ဟလားဝင်းဝါမပြတ်သွားရတယ်နော် Okay, that's all. Number 2, why do you think the painter choose to show the point looking at the steaming kettle there? So in the picture, he is looking at the steaming kettle there, right? So why did he draw like that? Is it important, or is there any reason why he drew like that? He found it very interesting. He found a very interesting thing. Actually, that is just a steaming kettle, right? So why it is so interesting to him? Why it is so interesting to him? ဒီနွေးဥစုရရောတိုင်းထိုင်ကြည့်မနေတာဘူးလေတူပါပဲเนาะဒီနွေးဥစုများလေဟုတ်တယ်နော် So he's staring at that. So why did he draw like that? He was thinking about how to prevent the steam from getting outside. So he got the idea of the condenser just by looking at the kettle. Kettle ကိုကြည့်ပြီးတော့မှကျတော့ဒီ condenser ကိုတီထွင်ဖို့လို့ invent လုပ်ဖို့အတွက်အကြံဉာဏ်စရတာ That is why. Surely ပါလေ Newton ရဲ့ gravity ဘယ်ကရလဲ Law of gravity. And the So it's the same to him. တူတူတူပဲသူကကြတော့ဒီနွေးစုလောင်ကြည့်ပြီးတော့မှ idea ရ Newton ကကြတော့ကျွန်တော်တနည်းကြွကြအောင်ကြည့်ပြီးတော့မှကဘာရဲ့ဆွဲရဟုတ်တယ်နော် Law of gravity ကိုရှာလို့ရအောင်ကဲ Euro ဖောင်ကြည့်ပါရလဲပြောကြပါ We just started doing action. Go your feature to your mood. သူတို့ကတိတ် normal ကိစ္စလေး daily မှာဖြစ်ပြနေတဲ့ normal things လေးတွေပဲဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့သူတို့ idea ရကြတယ်ဟုတ်တယ်နော်အရင်ကအရေးကြီးရဲ့ law တွေ theory တွေသူတို့ထွက်လာတယ်ယူတော့အဲ့ဖတ်ပြီးအိတ်ချင်ကြဟုတ်တယ်မလား ချက်ပြောရလေ feature တွေးရုံလို့လားလို့ ဟုတ်လေ future ကိုတွေးပြီးလို့ရှိရင် like very energetic တွေဖြစ်လာမှာလေဟုတ်တယ်မလားစာလုပ်ချင်စိတ်တွေပေါ်လာမှာဟုတ်လေ ဖြစ်ဘူးအားလုံးဟာအဲ့ဒီဟာသာမဖြစ်ခဲ့ရင်ဆို overthinking ပေါ့ overthinking အဲ့လိုလေးပေါ့ you guys have a like bright future ahead လေ right ဟုတ်ဘူးလား ရှင်းတော့လည်းကောင်းတော့ချေ Your future is in your hand, right? ဟုတ်လည်းပြန်ပါလေရှိ right ဟုတ်လား ပါ姐下边 ပါရဲ့ Your future is in your hand လို့ပြောတာမဟုတ် in your hand လို့ပြောတာ Is that true? I think so ဒီတော့တေးကြပါမယ် Okay,ဆက်နေငိုနေဦးပဲစာဆက်ပြရအောင်လားဆို Have we finished number 3? 3ပြီးသွားလားကျတော့ဒီကောင်လေးဖြည့်ပြီးလားမဖြည့်ရသေးဘူး Okay မဖြည့်ရသေးဖြည့်မယ်နော်
kind of မလား listening script ထဲကကောင်းမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် grammar knowledge လေးနဲ့ပဲစဉ်းစားပြီးတော့ဖြည့်မယ်နော် Nora, can you hear me? Nora ရှိလား Nora ရှိလားရှင့် So shall we check now? Have you finished? Okay, Yes, so we will check. So what have you got for the second one as the first one has been done? Number 2. Hey, number 2. Workers. Workers, correct. Then about the workers who work in the mills at The at the end, correct. At the end of 18 and the blend of 19. start. start The start, yes, correct. The start, or you can also say the beginning of the 19th century, right? And and how about number 4? What was?
Is it like It's what was it? yeah, it's like for these children. And how about number 6? What have we got for 6? Horrible. It was horrible. It was terrible. It was hard. So you can use any adjective that can highlight the situation. They are acceptable, but it has to be an adjective, okay? And children as young as 6 years Old old work in the mills, and they started at at 6 p.m. and finish at about 7. in Yes, correct, in the evening. And so they work between 11 and 14 hours a day. 12 and 4 p.m. Yes, 12. The answer has been done in the next line, right? So 12, how about 11? 2 14 hours a day. 2. 12. We already talked about blend plus about 3. Mass blend have about 3. And let me did can ရမရယ် mass လာမလို့ချက်ပြောသွားအိနေရဒါဆိုရင်အိတ်ချားထဲမှာပါလို့နေအောင် can't have မမိသေးရပေါ့ can't have plus verb 3 ဟုတ်နော် might have plus verb 3 must have plus verb 3 correct. How about 13? And How it's really a question words there. How many children work in the mills? And how about number 14? What have you got for 14? a lot A lot. How about 15? factory Factory, correct. Factory. For example, 2/3 of the worker workers, correct. Workers who work there were children, correct. Sure, your connection is not good. So did you get all? Yes, my goodness. I can notice that. Not in office research. Guys, can you hear me now? Yes. Is that better? Yeah. Yes. Yes. I have to Yeah, ask no, fair you enough. a question. Mm-hmm. Teacher Mary said she will marry like coming Her year. boyfriend. Huh. Teacher Mary လက်ထက်တော့မှာလေရှင်။ဒါမဲ့နဲ့ Oh, yes. ဆရာတော် Yeah, I ပြော know တဲ့လောက် this. ချက် Give me reason, Jolie. Why do I have to stay single? ရှင် single ကလောက်ချင်တာလုပ်လို့ရတယ်ရှင်ကြောက်နေစရာလည်းမလိုဘူးစိတ်ပူနေစရာလည်းမလိုဘူးကောက်ဆိုအေးဆေးပဲအလားချင်းမရှိတော့ What about you? Teacher Mary ဟိုလက်မထက်သေးဘူးလား Huh? What about you ချင်းနောက်ကားရံကြော်တက်ကို No, Gaia. But we no Gaia. မသိဘူး ဒါ personal question ပေါ့နော်ဒါတော့ Well, I have no one, so I don't have any plan to get married. ကြကြသမီးနဲ့ high five Yes. no marry မလုပ်နဲ့ချင်း single ပဲနေကောင်းတယ် Okay. Line ကကြာနေတော့မယ်လို့ထင်တယ်ဟုတ်လားဟုတ်လားနည်းနည်းထစ်သွားတယ်လို့မထင်ဘူးလား ဟုတ်တယ်ချက် ဟုတ်တယ်နော်နောက်ခဏအဲ့ဒါ data နဲ့ပြန် join လာခဲ့မယ်ခဏလေးထိတ်လိုက်လို့ခဏလေးပါရှင်းပါရနော်ကိုကောင်းသွားရင်တင်နော် data နဲ့မှမကောင်းရင်လည်းကျွန်မမသိမှာဟုတ်တော့ internet ကောက်ကြံပြင်း internet ကိုစိတ်ကောက်ပလိုက်တော့
Wi-Fi နဲ့ဆိုမပြေဘူးကဲရပြီလို့ထင်တယ် Okay so let's move to number 4 number 4ကကြတော့ဗာလေးလဲဆိုတော့ number 4က okay number 4တစ်ခါလေးဖြစ်လို့ရအောင်ဆိုတော့ number 4လေးရ read the text in the box and then complete the sentences using the past perfect continuous as in the example ဆိုတော့ sentence နှစ်ကြောင်းပေးထားတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ past perfect continuous နဲ့ပြန်ချိန်ခိုင်းတာဟာနော်ဒါဆိုလို့ရှိရင် number 1 has been done အဲ့400 of years 400 of years before the inventions of spinning machine in 1740s, people had been working at home spinning cotton. So we can combine the two sentences by using past perfect continuous. So let's move on to the second one. Until James Watt invented a more efficient steam engine in 1769, mine owners. So we have to continue the sentence. So how will we rewrite the sentence? Had been using Newcomen steam engine to pump water. Yes, correct. Have been using steam engine to power vehicle. Use common engine to pump water, blah, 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 right? So we can use this information there. So how about number 3? Before Trivetic steam train of 1804 engineers, Had been using steam to power vehicles for several years. yes, correct. Has been using steam to power engine for several years, correct. So how about the last one? Everything changed in the years following the opening of the first railway line in Britain in 1825. Until then, people Had been traveling between cities on horseback or in horse-drawn carriages. correct, had been traveling, right? Between cities on horseback or in horse-drawn carriages. Yes, correct. ကဲဒါဆိုရင် number 4ကလေအဲ့ tense လေးသုံးသပ်မလား past perfect continuous tense လေးသုံးသပ်မယ်နော် okay ကဲဒါဆိုရင်ကျွန်တော်နောက် can it or to it this way too easy တစ်ခါလေးဖြေလိုက်တော့မယ်ကျွန်တော်သူကဘာတွေပေးထားလဲဆိုတော့ preserving food ဆိုတော့နော် the first one okay the first method ကဘယ်ကောင်လေးကိုထိုးထားတာလဲ frozen ဟုတ်နော် freezing လောက်ထားတယ်ဟောလေ frozen and how about two Refrigerated. and three method three tin method four method four ကဘာလုပ်ထားတာလဲ preserve preserve yes စာရေးစိန်ထားတာကြတော့နော် salt လုပ်ထားတာ so yes preserve okay number 2 what do these sentences mean choose the correct option the first one is အဲ့မှာလေးတော့ဖြည့်စေခြင်းနဲ့ phrase လေးတွေကို italic words တွေနဲ့ပေးထားတယ်အဲ့တော့သူတို့နဲ့တူရဲ့အသေးပဲတူတဲ့ synonym သူတို့ရဲ့ဘာလို့ဆိုလို့ကျင်တာလဲဆိုတော့ mean နဲ့ပြန်ချိန်ပေးတယ်ဆိုတော့ the first one we take tin food for granted now take tin food for granted now ရဲ့အတိတ်ပဲက tin food is cheap or we think tin food is old fashioned or tin food is not considered to be special so which one is the correct option or which one is the meaning of take tin food for granted ဘယ်ကောင်လေးလဲ I thought you already know the meaning, the phrase. Is it like C? Yeah, Or A? correct. C. See. Shameful is not considered to be special. အဲ့မှာလေဆိုတော့ဒီဟာလေးကသုံးလို့ရတယ်ဒီ phrase လေးမှတ်ထားလေ take something for granted ဒါမှမဟုတ် take someone for granted အဲ့ကောင်သုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ပြောချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်က it's not special it's not considered to be special you take this but you don't think they are special to you so at that time we can use this phrase take something or someone for granted got it အဲ့ဒါဆို collocated words တွေပဲ phrase like လေးရမယ်နော်ကိုယ့်ကိုပြန်သုံးသပ်မှာအဲ့ဒီ words တွေရတယ်သုံးသပ်မယ်နော် okay ကောင်းကြီးကောင်းထားပဲကြည့်နေရလိုက်ပဲ you like မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးလား energy level တအား down လာပြီလားမရတော့ဘူးလား Yeah, right. ရပါသေးတယ် okay so two we buy our food daily from the market that is quite easy so tell me what is the meaning of number 2 B A B or C B.
We go to the market once every day. every day. Yeah, daily day. Hold on, daily is every day. Now, tin food was in great demand. Is that what does that mean? Lots of people wanted tin food, or tin food was very expensive, or food was only sold in last tin. What does that mean? They are in great demand. See. See, yeah, တနေ့လူတွေရော B ပဲလား B ပဲလားတဲ့ No A great demand great demand ကလေဆိုဝယ်လိုအားများတာကိုပြောချင်တာဝယ်လိုအားများတာဆိုတာကပစ္စည်းတစ်ခုက great demand ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လူတွေအများကြီးရအဲ့ဟာကိုလိုချင်တာ so that is great demand lots of people wanted tin food ရမှာရှင့်ရမယ်နော် okay next the urban population was increasing ဒါဆိုရင်တော့ countryside လားဒါမှမဟုတ်ရှင် wealthy people ကိုညွှန်းချင်တာလားဒါမှမဟုတ်ရှင် people in the cities ကိုညွှန်းချင်တာလားဘယ်ကောင်ကိုညွှန်းချင်တာလဲ C See. Correct. C. And 5. The voyage was a triumph. What does that mean? The voyage was a disaster. The voyage was a great success, or the voyage was very difficult. What does that mean? B Correct. Great success, right? Triumph is the same way great success. So the correct option is number B. ရမှာရှင့်ဒါဆိုအဲ့ရဲ့ phrase လေး italic နဲ့သုံးထားတဲ့ phrase လေးကိုယ့်ရဲ့writing မှာပြန်သုံးတတ်မလားသိတာနော်ဆောင်းမထည့်မယ်လို့လည်းရနော်ရတယ်လို့ယူဆလိုက်မယ်နော် okay ဆောင်းမမေးလို့ရနော်ဆိုတာမျိုးလုံးလေးဖြူလာကြတယ်အတိုင်းပထမတော့အတိုင်းပဲဖြေနေတာ okay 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 လို့ရဆောင်းမပဲကြောက်တာယူပါအဲ့တော့ကြောက်တာလည်းပဲချောက်ရတာနော် number 2ကြောက်စိတ်ချကြောက်တယ် ကြောက်တယ်ဆောင်းမပဲကြောက်တာ make one sentence from two using a relative pronoun okay ဒီက relative pronoun သုံးကြည့်အောင် who ရဲ့ which ရဲ့ that ရဲ့ where ရဲ့အကုန်သုံးလို့ရတယ်လူဆိုရင် who သုံးမယ်နေရာဆိုရင် where သုံးမယ် which နဲ့ that ကပစ္စည်းရာဝတ္ထု object ဆိုရင်ကြိုက်တာတော့နော် so number 1 has been done so we'll do 2 up to 6 phrase ကလေကိုကြိုက်တယ်လို့ပြန်ရွှေ့လို့ရတယ်ဒီလား phrase မှာ number 2မှာဆိုလို့ရှိရင် in the early 80s ဒီကောင်လေဒီကောင် phrase တစ်ခုအနေနဲ့ရှေ့ဆုံးကိုထုတ်ချရလိုက်ရတယ်ပြီးတော့မှဒီနှစ်ခုကိုကျွန်တော် combine လုပ်မယ်နော်ပိုရှင်းသွားအောင်ပေါ့ So have you finished?
ပြီနော်မိကဘာပြီလားသမီး ဟုတ်ပြီ ဟုတ်တို့လီ Nora ဟုတ်ပြီ okay so the second one how did you write number 2 number 2ဘယ်လိုရေးလိုက်လဲ In the early 18th. yeah it's okay in the early 80s a part has a A bar had a factory near factory Paris near Paris where he preserved Where? food. yes correct where he preserved food such as vegetable meat and dairy products so we can remove there right correct so how about number 3 how did you write number 3 There's a new ice cream bar where you can get 25 different flavors of ice cream. Yes, correct. There is an ice cream bar where you can get 25 different flavors of ice cream. How about 4? Quinoa is a crop and it comes from South America. So the answer is quinoa is a Crop which comes from Which southern. which comes from South America. Yes, correct. How about number 5? How did you answer 5? Louis Pasteur Pasteur. was a French scientist who invented a way of preserving milk, And other foods. How about number 6? Archaeologists in ဒီဟာလေးကနည်းနည်းလေး tricky ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ပြောပြီးထားတဲ့ number 6 နေ Archaeologists in China and Iraq have found the remains of ancient ice houses that were used to store ice. that were used to store ice. ice. That were used to နဲ့ဖြေလိုက်တာလား Okay. Where? We can use where because there is a place, right? Yes. အဲ့လိုလည်းဖြေလို့ရတယ်တခြားနည်းနဲ့ဖြေထားလို့ရှိသေးလား So how about which? Can we use which? Which တော့တော့မရဘူးအမှန်တော့လေဆိုတော့ ice houses ကနေရာကိုပြောတာဖြစ်တော့ where ကတော့အကောင်းဆုံးပဲအဲ့တော့ where people used to store ice to preserve food ပြန်ရေးလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ people ပြန်ထည့်လိုက်ရဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် where ice is preserved ice is stored to preserve food အဲ့လိုပြန်ပြောင်းရေးလိုက်ရတယ် sentence ကိုလေ passive voice နဲ့ပြန်ထည့်သုံးလိုက်ရတယ်စမယ်နော် Okay ဒါဆိုရင်ဒီ number 4လေးအပြည့်ဖြတ်လိုက်မယ်နော် number 4ပြီးသွားရင်ဆိုတော့ဒီနေ့8ကကုန်ပြီးသွားပြီဆိုတော့အဲ့တော့ 4ကျတော့ there is another test which is quite short which way of preserving food does it describe it အဲ့တော့မြန်မြန်လေးချက် skimming လေးလုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီထဲမှာဆိုတော့ preserving food ကမှ there is another way ဆိုတော့အရှိမပုံမှန်မပြောထားတဲ့ကောင်လေးပြန်ပြီးပြောထားရင်ဘယ်နည်းလေးလဲဆိုတော့ပြန်ပြောပေး Okay, so which way of preserving food does it describe in the test? ဘာ method လေးလဲ အာလူတွေကိုဘာလုပ်လိုက်တာလဲ Aluတွေကိုအေးလိုက်ခဲလိုက်တာ ခဲလိုက်ပြီးတော့ဘာပြန်လုပ်လိုက်တာလဲခဲထားတာဒါမှမဟုတ်ဘာလုပ်လိုက်တာလဲသူတို့ခဲထားတာမဟုတ်ဘူးလေ dehydrating ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်လားတွေ့လား dehydrating ကြဘယ်လိုမှတ်တယ်
ဘာမှတ်တဲ့ဆိုတော့ရေအမှန်တော့ dry ပြောချင်တာ dry လုပ်လိုက်တာရေတက်တော့အားလို့ဆိုတော့ရေပါမှာရေပါကျတော့အကြာကြီးထားမခံဘူးအဲ့တော့အဲ့ထဲရေတွေအကုန်လုံးကိုရေတက်တွေကိုအကုန်လုံးဖယ်လိုက်တာပေါ့6ခံလိုက်တာ6ခံပြီးတော့မှအဲ့အောင်ပြန်ပြီးတော့မှပြန်စားတော့မယ့်ချိန်ကျတော့ကျွန်တော်ရေနဲ့ပြန်ပြီးတော့စိမ့်လိုက်တဲ့ခါမှာတော့ပြန်ပွားလာလို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့ dehydrating method နော်ရေကိုအဲ့ထဲမှာရှိတဲ့ရေတက်တွေအကုန်လုံးတော့ဖယ်လိုက်တာအဲ့တော့မှဆိုတော့အကြာထားခံပါဦးဟုတ်တယ်မလားနော်6ပေါင်းလုပ်လိုက်တာပေါ့ပြောချင်တာတော့တော့ငါ6တွေပါလေဆိုတော့အဲ့ဒါလည်းမဟုတ်ဘူးမလားနော်လုံးဝအ6ခံလိုက်ဆိုဘလောက်တော့ပြစ်ထားလို့ရတယ်နော်အကြာကြီးထားလို့ရတယ်အကြာကြီးထားခံသွားလို့ပြောချင်တာတော့ okay ဒါဆိုရင် number 5ကလီ find the words for the following in the text and write them in the spaces so the phrases has been given right so you have to try to find out the words that have a similar meaning with this phrase in the text so the first one is and cook so which words has the same meaning with the word and cook raw raw correct raw so for number 1 raw is the answer and number 2 became warmer so that the ice melted and became water တော့ thaw correct အရေးဖြောလိုက်တာ right thaw and 3 became warmer and no longer frozen defrosted defrosted correct and 4 is lift their feet and put them down again hard on the ground how do we call that in another way stamp stamped correct and 5 is very small amount of water in a substance or in the air how do we call that how do we call it steam ရေထဲမှာလေထဲမှာလေစို့ထိုင်းမှုရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုပြောလဲ moisture moisture yes. And do things happening one after the other then the pattern is replaced how do we call it in one Is word alternate alternate correct number 6 change completely transform permanently yes transform permanently and 8 not weighty much not weighty lightweight correct lightweight so how about number 10 that is quite simple what is the answer What is the answer? Number 10 လေသိလား number 9ပေါ့လား sorry number 9 number 9 oh number 9ကြော်ရလားဆရာ sorry number 10ပါလဲ number 9 change back to the original condition ပြန်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ original state ပြန်ရောက်သွားတာ reconstituted correct reconstituted အဲ့နာပဲအဲ့ဟာပဲလား အဲ့ဟာပဲနားမှာလဲနင်ခဏလေးမှာလဲဒီမှာလေးတမီး they could be reconstituted by soaking in water ဆိုတော့ခုနကပဲ6သွားအောင်လိုက်တယ်6သွားအောင်လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျတော့စီလေးကိုပြန်နစ်လာရင်သူ့ရဲ့ original state ပြန်ရောက်သွားတာ with no loss of nutritional value nutritional value လည်းလုံးဝမပြောင်းသွားဒီတိုင်းပဲအာလူကိုပြန်စားနေရတဲ့ပုံစံနဲ့ဖြစ်သွားလို့ပြောချင်တာဒါဆို10ဖြစ်ပြောတော့ ground correct ground so how about number 11 very valuable precious the last one many used in a particular country how do we call that currency so that is the end of unit 8 right so we have finished all the exercises in coursework and workbook and there is no more question right as usual there is no question I have okay yes ပုံပါပြော relative pronoun ကလေ yes ပြောတယ် relative pronoun အခုချေဟိုတူတဲ့ pronoun ကိုအဲ့ဒီသူ့ရဲ့ main ဟို character အနောက်မှာတွားကတ်လိုက်လို့ရ
ဘယ်လိုပြောရလဲ သူပြော non defining ပုံစံမျိုးပြောလိုက်တာချင် non defining clause လိုမျိုး ဟုတ် ရတယ်သမီးရတယ်ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါလည်း relative pronoun ပဲ yes it's a kind of relative pronoun ပြန်ညွှန်းတာအရှိက noun ကိုပြန်ရည်ညွှန်းတဲ့ကောင်တွေအကုန်လုံးကျွန်တော် pronoun လို့ခေါ်တာဟုတ်တယ်မလား yes yes ဟုတ်တယ်ဒါမယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင် ဟုတ်ဒါဆိုအချက်အဲ့လိုလည်းရေးလို့ရတယ်ပေါ့ ရတယ်သမီးရတယ် ဟုတ် အဲ့တေချာကတော့အဲ့ကိုသုံးလိုက်တဲ့ relative pronoun who ပဲဖြစ်ဖြစ် what ပဲဖြစ်ဖြစ် where ပဲဖြစ်ဖြစ် that ပဲဖြစ်ဖြစ် which ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ကောင်တွေအကုန်လုံးဒီသူရဲ့အရှိမှရှိရဲ့ကက်ရဲ့ရှိရဲ့ noun ကို refer လုပ်ပေးနိုင်တာပဲဖြစ်ရမယ် yes yes အဲ့ဆိုရတယ် okay so is there any more question no no more question okay so there is no homework right ဒီစာမပေးရကြာလာတယ်လို့ပဲနည်းနည်းကြာနေတယ်လို့ ဒီလိုတော့ပေးကြမျိုး unit ကကုန်ပြတ်သွားရဲဆိုတော့ okay အဲ့ဆို unit 10မှာတော့ပေးကြရှိရဆိုတော့အခုတော့မပေးသေးဘူးเนาะ okay so that's all for today guys we'll see you again on Friday bye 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 bye